Í dæmi 1 þá spurt hvaða þríhyrningar eru rétthyrndir, hvers konar þríhyrningar eru hinir þríhyrningarnir. Og við fáum 4 þríhyrninga og það sem sagt mynd í bókinni þar sem farið yfir mismunandi eiginleika og einkenni þríhyrninga og þá hvað þeir heita. Það verið að spyrja sem sagt hvaða þríhyrningar hér eru rétthyrndir. Það að segja þetta hér og eitt horn sem sagt 90 gráður í rétthyrndum þríhyrningum. Þannig ég þarf að komast að því hér hver þeirra er rétthyrndur. Ég sé það alveg strax að þessi hér er rétthyrndur. Þannig ég get bara að skrifa hérna rétthyrndur eða ég geti skrifað B. Þannig að þið bara þannig að þetta sé snyrtilegt og skiljanlegt. Svo myndi ég til dæmis taka þennan hérna A, ég ætla nú ekkert að fara á flakk með þetta, A, þríhyrning og hann er ekki rétthyrndur, ég sé það strax, þetta er hvöss horn. Þannig að ég gæti til dæmis sagt að hann væri hvasshyrndur. Hann er líka, sé ég í fljótu bragði, hann er jafnarma. Þannig að það að segja þetta hérna, jafnarma, þá eru þess 2 hliðar jafnlangar. Þá myndi ég skrifa hérna jafnarma hvasshyrndur. Svo þurfið þið í rauninni að það er allt í lagi, það er alveg góðu lagi að mæla bara með gráðubóka til að sjá hvort að því að stundum eins og til dæmis, ég myndi segja svona héðan frá séð, hérna, þá gæti þetta verið rétt horn, en það er svolítið erfitt að sjá þetta þegar þetta er svona, þannig að ég myndi tékka á þessu öllu og síðan það eru kannski sumir sem sjá þetta bara mjög vel. Ef að mér finnst best að snúa þessu þá við, þá sé ég það betur. Svo myndi ég mæla líka hérna eins og þannig hérna. Það er hægt að mæla stærðirnar á hornunum og meta miðað við þennan lista hérna. Í fljótu bragði finnst mér að líta út fyrir að vera jafn hliða, það er að segja allar hliðar jafn langar. En ég myndi vilja mæla það til að vera viss. Þannig að við vitum allavega að B er rétthyrndur, svo þarf að tékka líka á D. A er jafnarma og hvasshyrndur og þið sem sagt skoðið þá C og athugið hvar hann passar hérna inn í hérna lýsingarnar.